ce gars a trouvé un vieux sac dans la rivière. Cependant quand les policiers l'ont ouvert, tout le monde est resté choqué. Un jour, Jacques est parti pêcher, comme d'habitude, dans un coin très isolé. Alors qu'il remontait sa ligne, elle est soudainement partie tout au fond. Après un petit combat, il a réussi à tirer un objet très lourd sur la rive. C'était une valise toute rouillée et pleine de boue, qui donnait une mauvaise impression. Un peu perdu, Jacques a préféré ne pas l'ignorer. Il a vite appelé la police pour signaler qu'il avait trouvé une valise bizarre près du poste. Appuie sur le plus et commente suite pour voir la partie 2.